Chinram au aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. December ni 5, tlawngkai ni nga, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chinram thu ah a miphun zawngin mi nan ton ringring ahcun nan hlawhtling thei dah lo ding, tiah Mizoram CM in a sim. Ralhrang pawl kahmi ralthuampi ruangah Thailand rammi pakhat in hriamhma besia tawk a ngah. Pakhuku le Mepeng ramri ih ralhrang mawtaw an dohnak ah mithi ruak pakhat le ralhrang pawl kaihmi mi pahnih an run suak. Ralhrang bo thum an kap that timi pawl an si. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo hi video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Chinram thu ah a miphun zawngin mi nan ton ringring ahcun nan hlawhtling thei dah lo ding, tiah Mizoram CM in a sim. Chinram buainak thawn pehpar in ṭuanvo neitu pawl in a miphun zawngin mi ton nan tum ringring ahcun ziangtik hmanah nan hlawhtling thei dah lo ding, tiah ICA kaihhruainak in mizan December ni 4 ah khan India ram Mizoram ramkulh Aizawl khuapi an tuahmi rualremnak zanriah kiltlangnak ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma in a sim. Mizoram CM cun a hleice in Chin ramkulh sung ih um Chinmi pawl kan lungrual thei lo asile kan ral pawl hrangah neh olsamte kan si ringring ding. Rorelnak fehpi dan khalah pawlkompi cang CB le CC khal in ka hmai rori ah remawknak kan tuah zo vekin Chin National Council a tak ih kan din theinak ding hrangah hma kan lak a ṭul ih kan tlai zikte lam in ka thei. Himi kan hruaitu pawl pahnih hi an palai pawl kimcang zet ra in Chief Minister zung rori ah keimah ih theihpinak in remawknak kan tuah ih dan hrampi pakhat kan zate kan cohlan thei dingmi dan hrampi pakhat kan ngan ṭheh zo. Hminkhen in kan nemhnget thei thlang ke maw kan ti lai ah tubaite ah khan buainak thar kan nei lala ih a zathlak in poi ka ti zet a si. Mai miphun zawngin dinsuah kan tum ringring ahcun kan dingsuak thei dah lo ding ti hi kan thei dingah ka duh. Kannih Mizoram cu miphun zawngin mi ton nan tum ringring ahcun nan hlawhtling thei dah lo ding. Kan nunphung pawl khal kan phunhnam zawng cun a dingsuak thei dah lo ding. A ṭhenṭhek aw zawng ih kan feh ringring ahcun zokhal kan dingsuak cuang lo ding. Ṭong pakhat hman kan tumnak khalah ṭong dangdang nei kan si ih cuih ṭong dangdang lak ihsin lakhawm in ṭong pakhat sersuak ding sawn kan si. Hmun dangdang ah um kan si ih kan sehvel ih ceng hnamdangmi pawl ih nunphung khal kan cawng phah. Kan zate kom hman in mimalte kan si, mi ropi tla kan si lo. Curuangah kan ṭangrual thei lo a si ahcun kan tu le fa hrang khalah a poi tuk ding. Curuangah kan zaten unau kan si, sulkhat suak kan si, thisen zom kan si ti hi kan pom ih buainak tete pawl fehsan in hmailam kan thlir thiam ding hi a thupi tuk in ka thei. Cumi ding hrang ih hma kan lak zonak pawl hlawhtling mai ding ih kan ruah lai ah a pelsawn lala mi hi thinlung takin poi ka ti tuk rori a si. Tuah India cozahpi in thil tam tak in tuahsak zo ih kan umdan in a zir cun in tuahsak vivo lai ding. Cumi lai ah biak hlei theih lo, khatlam biak ih khatlam biak le ṭul lala. Hiti rori ih biak hlei theih lo, hotu bik pakhat, leader pakhat nei thei lo ih kan ṭhen awk ringring ahcun India cozah hrang khalah ti ngaihnak a um lo ih hitawk ih hramthawktu kei le ka ṭuanpi hrang khalah a buaithlak tuk a si. Curuangah a rang thei bik in thuthlung kan tuah zomi, remawknak kan tuah zomi kha tipi tintum in hma kan lak hi a ṭul zet in ka thei. Tuihlan hmuahhmuah hnakin India cozah khal in Myanmar lam hoi in a thlir dan a thleng nasa zo ti hi a theitu bik khal nan si. Caan ṭha hi vei tam zet kan ngah rero zo nain kan bawhpelh tam tuk zo. Cucu kan bawhpelh vivo ke ti tla hi ka phang zet a si. Mizoram Chief Minister ka sinak hman ṭangkai nan duh ahcun kan thu le hla khal hi nan tlun ve a ṭul. Ka aiawh ih ka retmi remnak palai pawl hi mimalte an si. Cumi pawl thawn kan hnaṭuan tlangnak hi thungaithlak rori in ṭhahnem ngai takin thinlung taktak rori in kan thawhsal thei ding hi kan beisei zet a si. Himi remnak palai pawl hin harsatnak tampi lakah, meithal carek lakah theitawk suah in remnak tuah an tum rero ih culo sehla civil war a suak zo ding. Mipi tam tuk Mizoram ah an rung tlan lut ding ih cucu kan ton dingmi a si. Asinain remnak palai pawl in theitawk suah in an zuam ih cumi zarah tuihni ah hin rualremnak zanriah tla kiltlang thei kan si, tiah Pu Lalduhoma cun a sim. ICA kaihhruainak ih an tuahmi rualremnak zanriah kiltlangnak ahcun Mizoram CM Pu Lalduhoma, Minister Pi Lalrinpuii, Minister Professional Lalnilawma, Pu MS Ralte, Central YMA, Pu Sanghmingthanga, Mizo Zirlai Pawl, MZP, Tlangval Rohlimpuia, Mizo Student Union, MSU le Salai Steven Pabia, ICNCC, CB pawl khal an tel ve ih thutawi simnak an nei hai, tiah ICA ih thusuahmi vekin theih a si. Ralhrang pawl kahmi ralthuampi ruangah Thailand rammi pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Karen ramkulh Myawaddy peng Minlepan khua kiangah KNLA ṭangrual pawl le ralkap commission ralhrang pawl karlak doawknak a sosang ih Thailand ram sungah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tlak ruangah Thailand rammi pakhat in hriamhma besia tuk a ngah, tiah ramri um pawl in an sim. Tuihni December ni 5 zinglam nazi 11 le minit 40 hrawng ihsin Minlepan khua kiangah nasa zetin an kap aw ih Thailand ram sungah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tla. Bomb puak ah Thailand rammi kum upa lam pacang pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Thailand ralkap siseh, ṭuanvo neitu pawl an thleng hngal ih ralthuampi a tlaknak hmun hminsinnak an la, tiah ramri ummi pakhat cun a sim. Cuvek thotho in December ni 1 zan nazi 9 le minit 35 khalah Thailand ram Mae Sot khuapi kiang ih khua pakhat sungah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tla ih kum 67 mi pitar pakhat in a awm le ke ah hriamhma a ngah. Hiti vekin Thailand ram sungih Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tlak rero ruangah Thailand lam cun ralring dingin ca an rak kuat. Thailand Myanmar ramri tluan pawl khalah kilhimnak lam nasa tukin an run ret. Kan dung November ni 30 khalah Myawaddy peng Minlepan khua kiangah ralhrang a rualrual in hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cu KK Park sung ih hmunkhua ralhrang pawl in siseh, Myawaddy kiltu ralhrang pawl in siseh, ralthuampi pawl thawn raldo an rak bawm. Myanmar ralhrang pawl kahmi ralthuampi cu Thailand ram ah a tla ih Myanmar hnaṭuanmi pahnih in hriamhma an ngah. November ni 30 zan hnu khalah Thailand ram ah Myanmar ralhrang pawl kahmi ralthuampi a tla lala ih Thailand ralkap in ralrinnak pe in meisa an rak kap. Thailand ram ah Myanmar lam ih kahmi ralthuampi a tlak rero ruangah November ni 30 ihsin Tawngyin tiva kannak ramri gate pawl cu Thailand lam in ni 7 sung an khar thu December ni 1 ah Thailand ralkap in thu an suah. Pakokku le Myaing peng ramri ih ralhrang mawtaw an donak ah mithi ruak pakhat le ralhrang pawl kaihmi mi pahnih an run suak. Makui ramṭhen Pakokku peng le Myaing peng ramri ah ralhrang pawl tomi mawtaw pakhat le hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in bomb puah in an rak do ih ralhrang mithi ruak pakhat le ralhrang pawl kaihmi mi pahnih an run suak ngah thei, tiah Kanmah PDF ṭuanvo neitu in a sim. Mizan December ni 4 ah khan PDF ṭangrual pawl in Nyaungji pin Biusawṭhi camp kiangah ralhrang pawl tomi mawtaw pakhat cu bomb puah in an rak do. Doawknak sungah ralhrang tampi thi le hriamtuar an um ih lamzin ah an mawtaw tan in an tlan. Ralhrang pawl kaihmi tualsungmi pahnih khal PDF ṭangrual pawl in an run suak ngah thei. Cuvek thotho in mizan thotho ah khan Pakokku pengpi sung hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in Pakokku peng le Myaing peng sungah bomb puah in an rak do ih ralhrang tampi thi le hriamtuar an um. An rak donak hmun cu PDF ṭangrual pawl in hmunram thianfainak an nei ih ralhrang mithi ruak pakhat le bomb pawl telin ralthuam thilri an sar, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu Kanmah PDF ṭangrual pawl a simi Makui PDF, Myaing Pa Ka Pha, Pau Pa Ka Pha, Inntek Pakokku pengpi Local PDF, Pakokku pengpi Kulam le an ṭuanpi pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang bo thum an kap that. Makui ramṭhen Zisacu peng Khalaya 257 Battalion ih ralbawi bo thum Captain Ten Nai U cu PDF pawl in an kai ih thusuhnak nei dingin motorcycle thawn an rak phurh lai ah tlansuah a tum ruangah an kap that, tiah Zisacu Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. Tini zan December ni 3 zanlam nazi 4 hrawngah khan Zisacu peng Phulung khua ah sinu karlek rero laitu Khalaya 257 Battalion ih Captain Ten Nai U cu Zisacu Pa Ka Pha pawl in an kai ih motorcycle thawn an rak phurh lai lamzin ih an feh lai ah PDF pawl meithal lawng in tlansuah a tum ruangah PDF pawl in an kap ih a hmun rori ah a thi. Hi pa hi kan thlingthlaknak rei zo. Sinu kar an leh lai, amahte um lai fangah kan kai. Motorcycle thawn kan rak phur ih lamzin ih kan feh lai ah tlansuah tum ruangah motorcycle thawn kan tlu. Cule veten nau le pawl in an kap cih hngal ih a hmun rori ah a thi. Hruai kan tumnak hmun khalah kan thlenpi man lo. Meithal cu a keng lo, tiah ṭuanvo neitu in a sim. An kahthatmi Captain Tet Nai U kut sung ihsin motorcycle pakhat, phone pathum, tangka fai ting 3 le hmapungṭin pahnih an lawng ah. A ruang hi cu zan nazi 8 hrawngah Khalaya 257 Battalion in an ra la, tiah PDF hotu cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.